Ni sa bula vinaka na lewe ni noda vanua lomani, ka ko ni dau vakamuria ka taleitaka na sarava na noda porokaramu vakarautaki vakamacawa oqo na Noda iLavo ena FBC TV. Au sa vakabula tale tu ga yani ena loma ni 14 na yasana vakaturaga ena noda vanua. Kau nuitaka ni matalia tiko yani na veitakitaki eso ka mai wasei tiko yani ena dela ni teveli ni veiqaravi vinaka oqo. Ena macawa sa oti eda mai bula goci toka kina ena dua na itukutuku ni tuvatuva ni veivuke eso ka rau vakarautaka vata toka na Baqe Levu ni Maroroi ni noda vanua kei na noda matanitu, ena kena sagai tu ga me laveti ka vukea cake na bula ni vakaduri bisinisi ena noda vanua. Vakabibi ena gauna drakidrakita eda sa lako curuma tiko oqo. Au nanuma meu na vakananumi keda ga ena vica ga na tikina bibi ka yaga me na matata vinaka toka vei keda ena vuku ni veituvatuva oqo. Na kena imatai, e sega ni ratou na vakadodonutaka yani na Baqe Levu ni Maroroi ni noda vanua na veivuke vei kemuni na bisinisi vakayadudua. Na kena ikarua, na veivuke oqo ena qai vakarautaka vei kemuni na veitabana duidui eso ka ko ni lai kere veivuke mai kina. Me vakataki iratou na ono na baqe ka ratou tiko oqo ena noda vanua, ka wili tale ga kina na Baqe Levu ni Veivakatorocaketaki se na Fiji Development Bank. Kei na kena ikatolu, sa ka bibi mo ni na dau vakaraitaka sara vakavinaka vei ira na tabana ni veiqaravi oqo ni o kere veivuke tiko ena ituvatuva ka vakarautaka tiko na Baqe Levu ni Maroroi ni noda vanua. Vakabauta ni sa via matata vinaka vei keda e vica na tikina bibi oya. Ia ena macawa oqo sa da na ladeva tale yani kina e dua tale na noda ulutaga vou ni veiwasei ka coka toka na bula ni mamaroroi kei na kena tuvakataki vakamatau ni noda vakayagataki lavo. Oqo e vaka me doudou toka na yasa ni bula ka da dau malumalumu sara kina vakalevu na kawa iTaukei tabu saka yani. Ka sega soti sara tu ni da dau okata me dua tu na ka bibi ki na noda bula ena veisiga. Baleta beka na noda itovo ni bula kei na noda ivakarau ni noda bula ni veisiga, au nanuma gona kina meu laveta cake mai na ulutaga oqo me da mai veiwaseitaka nikua, me rawa ni vukei keda ka veisautaka tale ga na noda rai ena yaga kei na bibi ni mamaroroi, vakabibi ena gauna sara ga eda sa bula donuya tu oqo. Ia ena dabe toka na noda veiwasei se na noda veitalanoa ena vica na taro vakarautaki oqo. Raica mada kevaka ko rawa ni sauma vakataki iko na veitaro oqo. Na kena imatai, na cava sara mada na maroroi lavo? Kena ikarua, e rawa ni ko maroroi lavo vakacava? Kena ikatolu, na cava na ibalebale ni vosa oqo na budgeting? Era a vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro vakarautaki oqo. Da rogoca ka sarava mada yani na nodra dui sau ni taro. E rawa ni o maroroi lavo mo budget-taka kina na nomu bula ni matavuvale. Oi, au maroroi lavo baleta me yaga vua na noqu gone na gauna mai muri. Maroroi lavo me da rawa ga ni da yalomatuataka na noda vakayagataki lavo. E rawa ni maroroi lavo ena baqe. Au dau maroroi lavo ena bank. Maroroi ena baqe. E budgeting, o mo sa vakarautaka e dua na nomu tuvatuva vakailavo ena nomu matavuvale me rawa ni bula kina na matavuvale. Au dau budget-taka na ilavo me baleta na neitou bula. Au dau vidavida sara vakamatau me rawa ni yacova na macawa tale ka tarava. Ia, me da dau vakayagataka vakavinaka na noda vakayagataki ilavo. Me dau tuvai vakavinaka, e? Vakayagataki ilavo. Eda rogoca ni duidui tu na nodra isau ni taro, ka sa rawa tale ga ni da taura kina na ivakatagedegede ni nodra kila ka me baleta na ulutaga ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Me na sauma vinaka na veitaro oqo, eda kalougata ni mai tiko vata kei keda e dua na turaga kilai levu sara toka ena nona dau tutaka na kena vunautaki kei na nodra vakavulici na noda ena bibi ni vakayagataki lavo vakamatau kei na kena maroroi. Vakabibi vei keda na iTaukei tabu saka yani. Sitiveni Maruvia, sara na yadra. Sara na yadra. Ni yadra vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni lalai ena noda yasana e 14 ni noda vanua. Vinaka vakalevu Siti, au kerekere ni vakamacalataka sara mada se cava sara mada na maroroi lavo. Vinaka vakalevu te. Na, vinaka vakalevu na taro e tarogi mai qori baleta qo e dua na ka eda malumalumu kina na iTaukei. E levu na ka eda rawata tiko vakailavo, ia eda laurai tiko ga ni da dravudravua. Na mamarau ilavo, ya vakalekaleka ga na kena sagai tiko me vakatubui se me vakalevutaki na ilavo. Ena rai ga ni dua na sasaga, dua na gagadre, se dua na tuvatuva ka e cakava tiko e dua, se dua na matavuvale, se dua na tokatoka, se dua na yavusa, au rawa ni tukuna tiko. Ena gagadre, rawa ni daru tukuna beka na gagadre beka ni dua na brush cutter, se na vuli torocake, se na veika tale eso. Kau lesuva tale mai kina na vakasama ko dou tauca tiko vakalevu, levu na vanua keimami lako kina. Na mamaroroi a dua na nodra itovo na noda qase. Ni da raica na rubu nodra marama na gauna i liu, na ilololo ni veika, na nodra itei, na ka vaya. Kena ibalebale, na ka me da cakava o keda, da raica ga na ka ra dau cakava na qase ena ulutaga ni mamaroroi, na nodra ilololo. Da taura ga mai na veivakasama ni maroroi ya, da taura mai na vakasama oqo ni lavo, ko da tukuna tiko ni vou, da biuta vata. O keda e sa da na toso yani vakabisinisi, se na toso e liu ni veivakatorocaketaki. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Siti. Ia ni bera ni da qai rogoca tiko na itomo ni nona vakamacala, au kerea me na dua mada na noda cegu lekaleka, da qai veitomani tale tiko yani. Ni sa bula vinaka tale mai. Da kidavaka tale tiko na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua, ka na mai veivakararamataki tiko yani ena ulutaga bibi ni mamaroroi kei na vakatubu ilavo. Siti, au vakabauta ni levu sara na vanua o sa lai vosa ka caka vuli kina ena vuku ni ulutaga levu oqo ni mamaroroi kei na kena vakatulewataki vakamatau ni noda ilavo kei na noda iyau. Ia me tomana na nodaru veitalanoa, ni wasea sara mada na bibi kei na yaga ni mamaroroi. Vinaka vakalevu Te, vinaka vakalevu. Na ulutaga ni mamaroroi ilavo. Na cava na kena bibi, vata kei, ke wasea rua toka na taro qo, na cava na kena bibi, vata kei na cava na kena yaga. Io, na kena bibi qo, na ka kece eda bula wavolita toka ena noda vuravura nikua se vakaitikotiko, sa ilavo ga. Keda via lai veivakatorocaketaki ena noda matavuvale, se na ka vakavuli, sa ilavo. Ena noda vanua se ka vaka, noda bula tiko vakavanua, na ilavo. Vakalotu, na ilavo. Na veitosoyaki, na ilavo. Ya na kena bibi, na ka kece sa ilavo. Ni da lako mada na veivanua e Viti qo, na vanua me da vakayagataka beka, au rawa ni tukuna beka so na vale ni vakacegu. Sa ilavo tale ga, e? Kena ibalebale, ya na kena bibi, na kena yaga qo, ni sa vakabibitaka, sa tiko, na kena yaga qo, na cava ga o tatadrataka, na cava o via cakava vakatorocaketaki, se na cava ga o via cakava ena nomudou bula vakaitikotiko, ena rawa ni cakava, baleta ni sa tiko na ilavo ya, sa na yaga sara tiko ga vei iko kei na nomu matavuvale. Vinaka, Siti, sa matata mai na ulutaga ni kena yaga kei na kena bibi. Dua na yasana levu ka na yaga meda na kila vakavinaka, sa i koya na kena maroroi vakacava, se e rawa ni da maroroi ilavo vakacava. Au kerea mo ni vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu. Na mamaroroi ena bula da bula ena gauna nikua, na walewale ga, ya me da vakailololo ni veika vakailavo, ya na akaude ga. Na nomu ilololo ni veika vakailavo, ya na akaude ga. Ena gauna i liu era dau bula na qase, eda rawa ni tukuna ni ra bula vinaka na gauna i liu. Io ya, e lako vata na kena iwalewale, ya na ilololo. Kena ibalebale na ivakarau ya se system ya, ena rawa ga ni rawa ena gauna ya. Nikua, sa na rawa ga vaka akaude. Na nomu ilololo ni veika vakailavo, na akaude ga. Eda dau, ena 30 na yabaki sa oti me yacova mai nikua, da dau raica, o keda na iTaukei, da vinakata tiko ga na ilavo me tiko e ligada. Ia na cava na kena leqa ke tiko e ligada na ilavo? Ni da dolava ga, sa lako sara ga se sa yali. Koya e vinaka me da dolava na noda akaude ina veibaqe era tiko qo. E dua tale ga na walewale, ya ni me da rawa ni, au tukuna beka, me da cakava vaka club beka, se vakaisoqosoqo. Ya na kena, na cava beka na kena vosavosa vakaviti na, me da solevaka vaka group se vakasoqosoqo na noda mamaroroi. E caka vinaka sara tiko ga qo ena veiso na veimataqali, yavusa kei na tokatoka, vata tale kina na matavuvale. Vinaka vakalevu Siti, au vakabauta ni sa matata vinaka tiko vei keda na gaunisala cava e rawa ni da mamaroroi ilavo kina. Ia, e dua na gaunisala ka dau basika, se so na vosa dau basika tu mai ena veivanua se na veika ni da tara na ilavo, sai koya na budgeting. Se na kena tuvani beka na kena vakayagataki na ilavo. Ni vakamacalataka mada me rawa ni matata vei ira na noda ena yakavi. Vinaka vakalevu. Na mamaroroi, dua na ka rau na vosa ena rogo vata tiko, ni o rogoca tiko na kena vosa vakavalagi na savings, na budgeting. Na mamaroroi ga rau lako vata kei na nomu vidavida vakamatau na veika o rawata. Na budgeting vakavalagi na kena vosa matau beka vakalekaleka beka, na planning of your expenses. Ia ga na budgeting. Kena ibalebale, na nomu tuvakataka vakamatau na veika o rawata mai, me rawa ni ganita vinaka na nomu, na ka o vinakata mo rawa ni bula tiko kina vakamatavuvale. E sega ni rawa ni o rawata tiko mai na veimacawa e 100, na veika o gadreva tiko me voli vakailavo e tiko ena 200, ia rau sega ni lako vata. Kena ibalebale na budgeting, se na nomu vidavida, ena nomu tuvana vakamatau na voli ni suka, na masima, na soli beka ni vanua, na soli ni lotu, kei na veika tale so ya, vata ga kina na nomu na biuta toka vakatikitiki e dua na ka me mamaroroi vei iko me baleta na nomu account. Koya beka ga ya na budget. Vinaka, vinaka, Siti. Ia, e dua na tikina vaka dau dredre toka vei keda na iTaukei me da dau vakasega. Vei so beka era dau mai kerekere. Koya ko vaka me dau mai vakaleqa na bula ni noda mamaroroi. Au kerea mo na vakamacala mada na tikina oqo ka soli vakadre mada vei ira na noda ka ra sarasara tiko mai. Dina vinaka te. Vei keda na noda, e levu era dau tukuna ni da yalovinaka, e sega ni rawa ni o tukuna na sega. Io, e levu na vuli e caka tiko nikua me baleta tiko ga na mamaroroi, e lako tiko, rawa ni o tukuna, rawa ni da lako e levu na conference, e levu na vuli tiko. Na vuli ni planning, na vuli ni cash flow, na vuli ni budgeting, e? Sa da vuli vinaka kece tu mai ya. Sa qai da dau lako yani na noda lesuva tale na noda veitikotiko. Qai da sega ni kila tiko na tukuna na sega. E sega ni tiko vei keda na vakasama ya. Baleta kevaka o sega ni vasega, na veika kece qo na ka wale. Na sega ni sega na nomu vasega vei ira na wekamu, na nomu ni sega ni tiko. Sega, e sa tiko na ilavo. O vakasega ga me rawa ni rawa, ni rawa na nomu tatadra. O tiko kina ka o cakava mai kina na kena vuli. Ke sa sega ga, tukuna na sega. Ke wara, tukuna na wara. Me baleta tiko na nomu veituvatuva ka ko cakava matavuvale. Me rawa ni rawa. Ke taura mada me dua na nomudou kote ni co. Isa, me dua na nodatou brush cutter me rawa ni vukei kedatou tiko na gauna da lako curuma tiko qo me rawa ni rawa kina eso na sede. Kevaka o na sega ni rawa ni o vasega, ena sega ni rawa ni o volia, rawata qo na brush cutter qo. Kena ibalebale mo vasega tiko me rawa ni vakatuburi vinaka na nomu lavo ni mamaroroi me rawa ni rawati kina qo. Vei keda ga na vakarorogo tiko mai nikua, sa neimami kerekere tiko ga na veitacini vakabaqe se na veiteveli ni veiqaravi ena ulutaga da tikina oqo, me da taura matua, da taura vakabibi na ulutaga oqo ni mamaroroi. Baleta ena yaga nikua, ena yaga mataka, ena yaga vei ira na noda gone. Vinaka vakalevu sara Siti, dua mada ga nomuni vosa ni vakasala me tini wale ga kina na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, vakabibi vei ira sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu. Dua ga noqu vakasala, au dau, so na gauna au dau tinia tale tiko ga na noqu, so na gauna na vanua keimami lako kina na veidelaniyavu, veitikotiko me keimami caka vuli kina, na bibi ni mamaroroi. Kevaka o sega ni mamaroroi, ni veika kece da lako vakavukita tiko ko sa tukuna oti, e bula vakavukita, ilavo ga e tiko kina. Kevaka e sega na noda ilololo ni veika vakailavo, eda na sotava tiko ga na dredre kei na bula dravudravua. Eda na waca tiko ga. Eda na waca tiko ga, ka tarava ga mai na wara, se dua tale kena vosavosa na sega. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara Siti, vinaka vakalevu nomuni mai solia nomuni gauna mo ni mai veivakararamataki kina ena yakavi vinaka nikua. Totoka qai matalia na itukutuku eso ka mai bula goci keda kei na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. Tei dua tale mada na noda cegu lekaleka, bera ni da qai veitomani tale tiko yani. Ni bula vinaka tale na duavata tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ena kena saravi tiko na noda porokaramu vakarautaki na Noda iLavo ena FBC TV. Au vakabauta ni matata vinaka tiko yani na itukutuku ka da mai tavusoya toka ena yakavi vinaka nikua. E vica wale ga na tikina au nanuma me itoma wale ga ni tukutuku vei keda, ka veiwekani toka ga kei na noda ulutaga vakarautaki. Na kena imatai, Sa ka bibi me tiko rawa e dua na nomu ituvatuva se lalawa. Na kena biu rawa tu e dua na ituvatuva ni lalawa se vakatokai na goals, e dau vukea sara vakalevu na noda bula ni mamaroroi. Me vaka ni sa matata sara tiko ga na veika eda sasaga tiko yani kina, kei na takete sa koto meda na rawata me na sotavi kina na noda ituvatuva. Ia ke sega ni tu e dua na ituvatuva, ena via dredre sara toka na noda bulataka na bula ni mamaroroi. Na kena ikarua, e dua na iwalewale ka rawa ni da veivuke sara vakalevu ena noda vakayagataki ilavo vakamatau, sa i koya na noda kila taumada na kedrau duidui na veika eso eda na gadreva mai na veika eda vinakata. Na veika e gadrevi e dodonu me na dau vakaliuci tu ga ena veigauna kece sara, baleta ni kovuti toka kina na veika meda maroroi ka bula toka kina vakavuvale ena veisiga, me vaka na kakana, na wai, na isulu, kei na vale ka da vakarurugi toka kina. Ia na veika eda vinakata, au rawa ni kaya ni veika ga eso eda dau veirairaicitaka tu ga, ka rawa sara ga ni da vakuwai keda tani mai kina, me vaka ni na sega sara ga ni na vakaleqa na noda bula ni vuvale ena veisiga. Ni sa rawa mo wasei rau na rua oqo, ena vukea sara vakalevu na bula ni noda mamaroroi. Kei na kena ikatolu, sa yaga meda na dau veitalanoa ka veikilaitaka sara vakavinaka vakavuvale na levu kece ni lavo e rawati tiko mai ena cakacaka, na teitei, se bisinisi, se ivurevure cava ga ni lavo ka dau bula tiko kina vakavuvale. Ni matata vinaka tu na itukutuku ni rawa ka, ena lai matata vaka kina na vanua e lai vakayagataki kina, ka na vukei keda ena noda bula sara ga ena veika ga e rawa ni ceguva na noda taga. Kei na kena ikava, au via tokoruataka tale na itukutuku sa mai wasea toka vei keda na noda vulagi ena noda vakavulici keda ena bula ni vakasega, ni basika koso mai eso na kerekere se ituvatuva ka sega sara tu ga ni tiko ena loma ni nomudou ituvatuva ni vakayagataki ilavo vakavuvale. Bau dua toka na tikina dredre oqo vei keda na iTaukei, tabu saka yani. Ia, au sa kerekere meda sa na raica sara vakayalomatua na tikina oqo, ni da veidutaitaka vata kei na gauna eda sa bula donuya tu oqo, ni vaka me veika kece ga sa na gadrevi kina na ilavo. Sa yaga me sa na veisautaki na noda rai kei na itovo ni noda bula me veisotari donu kei na gauna eda sa bula donuya tu oqo. Mai na vica na tikina leleka oya, sala vata kei na itukutuku sa mai talaucaka oti vei keda na noda vulagi, sa na dodonu me sa na vukei keda sara ena noda raica vakayalomatua na bibi kei na yaga ni mamaroroi, vakabibi ena gauna dredre ka da sa tekivu lako curuma tiko yani vakamalua oqo. Na noda vakasala leleka ni mamaroroi ena macawa oqo, meda sa kauta laivi mada na bula ni veirairaicitaka na ka. Oqo e dua na tiki ni bula ka dau vakaleqai keda sara toka vakalevu na iTaukei, tabu saka yani, ka dau vaka me dreti keda tale toka ga kina ki muri. Na noda dau veirairaicitaka na ka e dau lai vakavuna na kena yavutaki cake tu eso na ituvatuva vovou ka sega sara tu ga ni tiko ena loma ni nomudou navunavuka vakavuvale. Ka dau laurai tale ga ni lai vakadrodroi sara kina e dua na iwase levu ni nomudou iyau kei na ilavo. Na noda rawa ni musuka na bula ni noda veirairaicitaka na ka ena veivuke sara vakalevu ena noda na bucina cake na bula vakaivakarau, ka na muria sara mai na bula ni mamaroroi. Sa i koya oqori na nomuni vakasala ena macawa oqo. Na kena ikuri ni qai namaka mai ena macawa mai oqo. Na noda vakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo, mo dau vola na veika kece sara e gadrevi me na voli ni bera ni o lai volivoli. Qai nanuma mo vakamuria sara vakavinaka. Oqo e dua na gaunisala rawarawa sara ni noda maroroi lavo, sa i koya na noda volia sara ga na veika ga eda na dau gadreva ena loma ni vuvale. Na kena dau volai vakamatata na veika me na lai voli, kei na kena vakamuri sara ga vakavinaka, ena vukea sara vakalevu na noda vakayagataki ilavo vakamatau, ka rawa ni da maroroya rawa mai kina e dua na iwase ni lavo vinaka sara. Sa i koya oqori na nomuni vakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo. Na kena ikuri e qai tomania mai ena macawa mai oqo. Sa mai toboki keda koso tale toka o gauna. Kau vakabauta ni ko ni taleitaka na veitukutuku kece sara sa mai wasei ka tavusoi tiko yani ena dela ni teveli ni veiqaravi vinaka oqo. Sa tu na noqu vakanuinui ni ko ni na qai veiwaseitaka yani na veika kece sara ni sa mai vulica rawa ena porokaramu nikua vei ira na nomuni lewe ni vuvale, ka vaka kina vei ira na nomuni itokani. Ia kemuni tiko beka eso na nomuni lomatarotaro se vakatataro ena vuku ni porokaramu vakarautaki, ni qai sema ga mai ena neitou ivolamata Facebook Noda iLavo FBC TV. Se rawa ni ko ni volavola mai ena nodailavo@fbc.com.fj. Ni qai tomani au tale mai ena macawa mai oqo ena ikuri ni noda porokaramu vakarautaki Noda iLavo. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce toka mada.